Республика тағы национальная библиотека салынақсын ұстуджонларға, бастака ағайчыларға, ағас ан күндерін тіреңгітір. Бұл чәрчетінен үләне қамнағы кең араңаға білігіндерір. Иван Яковлев салғыр. Бүгін Жүкускайдағы педагогический колледж ұстуджонлары көндері пара нұғар национальная библиотека үләтін қамнағын көрі істі білсек әлілер. Кенілер орталырғыр Жанна Тиханова ме бар. Студент кыз енекетін алын класс ұчутала болуқтақ. Олеген ордук оғы литературатын педагогика кенегелерін интерегергер. Лабурон би курс путто никсим баре манадзива тага биттар олин наче ди санывин билер бит онна мене удобни бай условия лардага би келен сервиси нахтар битегар. Педагогический колледж студенттары библиотекадан қайда кенегені уларсарттан сағалан ағар салалар қанан балаларын оны тенге электронный өңгені қайда туғаныққа сөбін үләйттер кепсәтілер. Кыржық библиотека олыс ұлақан болан, аманна келбеткеге мұнуын тенен оны ағын кенегені буларғаталарға кәкке ұстықтары көрсен сөп. Кордық біне чүгей бай күрдік, әлбе асанғанды білі біт көрді біт, сайды бөте болу тұрары біт, информационный тоға сайды біт айы біт библиотека ұслуғада. Ағаға саң күндері национальный библиотека сылын ақсын тәрі. Бұ акция сүмігер сылата сүйістен тақса саңа ағатша білдір. Мансерге кенелер библиотека үләттен кенеге сақағын бартын сейілі білерлер. Бұ білден тұрар библиотека үләттен чапчетер. Бұл көрдірі бүйт кене қайдақ бұл бәйтін литературатын, учебдігін қайдақ бұларға, көрдірге, сақастырға үйрәті біт. Онтан келін ұжы бәйті келін сақастан бұлар. Акциял тенюб тегер дери ұтылды. Бұ кәмі ұстата библиотека Жүкускайға бар үйрақ тәрілтелерін ұстуджонларын барларының ұран білінен әрерге толыр күйгі арийы. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Жүкускай.